Uttar Pradesh Prayagraj Phaphamau thanani ganao tongnai kaisa para o parani bumung wngkha Mohanganj tei a parao khoroksa borokni dalit family tongo tei a family o total 4 jona family member nokni jotoni slai family ni bisingo okra bini bumung wngkha Fuljan hingke din hajira mazduri bini duaro samung tangtangui ajiui nogo chariui tongjao tei bini bihik tongo nogo Rita Devi tei borok khoroknui bwsabo tongo. Bwsani bisingo jotoni sai okra hingka hingke bwsajuk bini umor 17 boshor bini bumung oro Priyanka hinui saimanka tei jotoni slai kushu hingka hingke bwsa abo khe bwsla 10 bosorni kajak. Tei Fuljan je bwsla kushu tongnai bo cherai phangsini hoite no asipru ni simi no kok sanmani kisa normal borok kok sama hai wngya kok rok kisa tota mota kok rok charimaya. Bwsla kok saui manya phano bo tei baki mokol bai nukmani khunjubai khnamani oborok hingke pura clearly no khwnaui nugui mano. Kok simisi saimaya tei baki hingke joto no kaham no. Hingke din phaikha 24 November 2021 ni sal. Horni prai 12ta tei 1ta digi omo kahai kani kwcharo. O paribarni nokni bisingo koyekjona borok jabarjasti khlai nok bisingo hablai thanglai. Nogo habmani yagulo angano hingka hingke Fuljan rokoui tongo jotoni slai swkang hingke o borok rok. Da koitai abono Fuljan no jotoni slai swkang hingke bini rukutubai no totra sebi bono bwtharwi sio aboni yagulo kheno bini ganao tongo tei kaisa khatiao thujak bini bihik tei bwsla kushu bono bo jotoni slai swkang hingke Fuljan ni bihik bwslaui thuwui tongnai Fuljan ni bihik no bwtharo rukutubai no totra khapungui totra sebui aboni yagulo kheno bini ganao tongo bini bwsla kushu bo hingke khunju bai khwnaui tongo mokol bai nugui tongo kok saui manya chirigui manya phano. Bono bo o borok rok yakaliya kirima sinjak khlai bono bo borokni yago kaisa sakgo tongo o mobile no o cherai bwsano totra rawui bwtharwi kwlangkha. Aboni yagulo kheno nok bisingni kaisa room tongo ar jagao hingke bwsajuk okra thujak ar jagao bo borok dogar sabai hablai thanglai dol dol khlaiui. O jagao borokni naharmung hingke kubuni se jotono bwtharwi paimani yagulo khoroksa khe hablai jotoni slai swkang hingke o bwsajuk jotoni slai okra no yakung yak kaham khe romlai aboni yagulo kheno bono masa khoroksa tei khoroksa khlaiui romphereoi o bwrwi no jabarjasti khlai aboni yagulo kheno borokni samung pura wngbaimani yagulo kheno joto se nokni joto family member thwi thangbaikha hingke bono bo kwthang toniui tongkha hingke borokni bagui chalai gelak police o habnani nangnai jail o hinui borok o kok rok no uansukhlaiui no Priyanka no bo borok pal khe bwtharlai silaikha paithago. Tei bono bwtharwi paimani yagulo bono sagori kwrwi khlai ar jagao no bini romo khiklai kwlangui thanglaikha. Amsuk jora story khnamani yagulo norok uansugui naharman khna je borok no hai khe joto family member no bwtharmani uklogo hwijak kok rok hai rok phano wngui manna hinui je borokni para o no eba kebo bai sotro walimung rok tongna abagui no borok hai khe bwtharwi bwsajukno hai khe khai kalangjago hinui uansugui nai mano phiaba oboni uklogo alada si kok rok hwijak tongo o hwijak kok rok no saimana muchungkha hingke part 2 comment khlai sadi part 2 norok joto full story nugui mannai.